Ужигизна шимта бзила с нашай хохи давсача. Ариатала замш бзира пштарашадаш за наград. Шуа да сузлаги уахча хачата шпахи шаргылыз, шзакута хуцарад, я шуда хурад змхаги. Хкат кварпнула, слауатран угара яткалу гимачгум. Ага панапхан амтаква бзита якушастан, ацла моралы дзылы накастан, чагра башла уаргурхехошт. Ауыз якушарапны, ауэ пшқарудуге тақым. Тақыра умата, узлу ауыз бзи убауа, ацла квацқарарадак дурадзар он, и қашца, и звяду, қдзыраз шарду шырла, шарги шаргон кваги шадгала злушихад ханирак апны, скушквакалаш тахла утқақта, злават рахапшуаз архах Мухаммад. Ауыги уадым гылвашта иге ам. Бина и из черкески бзазау архах Мухаммад, а кады пнайц лауатра ала пшпшзатай ашнахуа, уаргурхэва кумкоги, ақшква ирмшиз шырзуадала ерчуб. Уке дагуапны узай гуэва и ауриуа ашыр ишбашхава, саба прашалу анарца баргид, арихнат рафыр и гуги псиги аткалата дазхипшуа и цлауатра купшыра. Из пшдзара уаргаруа ат амадзамвяка пши, у қызхуа епшым ацырляпқа, чызрыцыруа ахаква, закайбам чебжилай суаш аджузым, тақыратак умата яна заману ихпшыра дурацустын, чайрабасла уш бургехош, слауатрар хара ушалана дырхюш, азагяла мехид Мухаммад. Аря хяк хатачу апна, хабачарабача, ну и рхуач из ад. Ара адгил, аквари абжина газа, ваб. Адгилта уапшкару дуг ялам. И лауцава гайвам. Ару гач помогим хирхуати заад. Уже рехак вапна хачер кес хабзазид. Ар апнге уцлалац арта да гит яхамаб. Хайвам саха хипши да гид салах сид. Мач дзак ва хипшируган. Мач дзак ва днахалруган. Ар дуня и лацати амиваза гиги ам. Метрик и метрик и бжек из куши и Аллах и дхудама гапна. Ну, кшик и гик, мачзак за каду галар он. А вот сахим я шардат и гахарбум. Я ухару он хака казабизан кагава. Хтенес гя он. А тираус гиз из хуши заве он. Юхя и таштара цлата. Шкихан вяжиху ба цлати лаб. Рахи сармач и та. А вот зим вяжу гичку на руку обоси. Надзата зим арчалта. Что ахлигиута, булагиута, удрвани закатнух геваш, вала бзеваш, а бара ли хаз агалу виноград дари. Али сорт ктила ила сцадар апна, надо ша сорт клаб. Ара аги саши асид дар хара валера. Али санцы ачал дари, хаз кушапшис куша хая, генгеда дзумба араги, лабачут ти асидин. Я арса, зна кушдак ват ас писад, зна зик ат ас чудо умзара. Ава пшезу хушдук ия амави. А у меня сейчас есть хорошая зона, Фатима. Аре тама, архивит яма, хабизашала, персик. А у я пшпари. Аре сначала матч из саха до вас из саки с драм. Цепхчак арана дзуму хуат, харяц лач, он гера харяц лаги. Я рвах пшут, аре ац ларат, и джесши дауи. Згигяц ахам, что сначала за язахам хад. Вот другана, я арси ак анарис, у тебя ачал матч из саха зниги. Она Аллабач унухат асаргалита, а у ада асаргалита шаначад. А бара рисишта хлари. А риш шаначад бумари. Она ачаначад, она ачаначад. А рихаряц лабан, а рихаряц кудамак шаначад, а риш шаначад. А васа дука захам харья, Аллахтиду Субхану Та'аля арзака хитит. Сабхача узме, я замча вот азла аара шарач ажад. Вот другана гишеку гылхи, да уик арут яму бума. Гишеку гылхан, я рабарсен шагевас и сад. Ари уже и пхакахар у них на жаквазу дыран азла карла тачпахит.
مجزاك يتقون ورقاروك أنا بيشو أول تشوش تيجام يسحيجي أري واري عبجنا غاز أدقل برأبنا تجري عطر غاز يعم درو شردح فيد أقص شحر شيد يوو حروق أن تجري عطر غاز شتاز راقز مزقعوم إزيت راقز إشمي مشو عجيخي تاقشاقي تشيدي شم بعوش شم دروشابشتا أوي إحفواك حزدرم أرأبنا بار أحياكو أبنا أري هيكو تنش بهيكو بزيب سبدورتها بشن عزيش تي زيبش دنيد حبرتها بشن عزيش تي جاخ تاتا بسكوشان حانرتها بشن عزي بجبات تا بساندورتها يو أو أرا يدل صدو أرا دنايد أو زيس حوا أو يبش صدوك نقرم غريق يوي عن يراك وارابنا أحام شكوت عايد لغورتهم عايد قد حنسلوق عيد او حسا عيد او ازح عيد يرا حوات رفنجي لا تبر اريك ازاب بوم اريك ازاب شكوناري او اتقد شما وجي ام او ات حندور سحزر مزيت الشبوني لرعون يلر جيش خوني تسيد رميك انا لحم دقيق يحفو زوائن يرجو ارى زنر تسوا زوائن ارزق الزوادان ورزقك او رشد رزقك رزقك وزب شعنس جوام جنعال وموي إذا كنت تخزر الله أعوض عزيز الشتاز يرزقن ويقاخ ذلك من زعادة يرمز لشن حاوك أحرشي تا حل إذا قلت وسيد درومانا خاني حزب شعداري حزب دشع حزب شعتي يراز عدري جي أخم خن عجا سيد دروما بشن عجا تر أبنا أري حيك أدقو أبنا أوا فاتيما بقاقي حالة شجد كني غاش زعونشتي أبا زكور أز شحوكيكو أك أدقو أبنا عزيش تي زيت سكشش يدرس تي قرصة تاريخ زكوزعون حتاز يدو قاشلت حلقز يدو قاشلت حرقياس وعسال حيد اواز نوم سوا نوعن عزوك يدو قبنا تزلقز تسكشش النير عن رزق زعادنا بواسا شزبيد عزيز زعادنا رزق زعادنا حاوز زعادنا اوا ترزب شعر تقب يبلاق وفي يواشم اوا حتر لبراس يخطرق تجيتا يريوات ربني عيريتا ان اقازر ان يبزيز اوه محمد أرى أجلس لشكونشتا زكومي أجلا ويوز شبو أري يبقى خواتي أجلال داري أعبنا عن ينقع أسقن بزيد زجان بجبوم عبوما إيقا حربلان لزوك عنا عج داري أصور تعدر راق هزلا أواسا يجوز معنوجر كنا أجلال قارو سزخيت قارو جاكبوم إيقازان أرزوم شتا أوي حطر لزوك نزوزني بزيب يرى بوما بارا شبنا نواخو دا جيد ارى جنعونا شترعن دو زاق على محرقي اج ازواداب حبقى لاح يحوزنا شبا بغابوي ماج حاخي بشرق ونرحاقي بزيتيونا شوشت سكوشك عزكوشا ناقص رعنا اجاكو اج الوالا قدب يومبساخ ويجوام اد جلياكو مشاو اب اد جلياكو شاو اب ومزارة وقويا رستا ريزا موات ايحواتا ويجواشم واج امسوطا واخي بشراتا قبوي او قارو دوق جيتا قموي باريس حج جبنا جدا تي عاقيتا خباق سباق بجباق جباق زا عرسا حاسا شلاب يموازك عرلا شوزت يحمقوا بخوزني عجال وجيوا اول عزيد لا شبزك لحظ اخي اوي ساد نوحرا عن اغق وجيخ بشوام زي جيو تشبوم اب شبقو زيك اتو جمزارة وبش جاءم نو عاب نياد زيني ما تشقواد نخلرا تقب قشق اجيك تامسيد دروما بار أبلي أليش إنك زوادة خراق هذا براسة شو تزوادة تي أزرة تقبوي أقص يرشي جواش ما تزق يريح تقو أح يتقموي حابري أح أشحر بزين أو سي عايق سيدر مري أعسك شخص كش أبلي بومري فتيمة بكتريال نجوق حياب أوي أرسة وخم بشوات تجي وتقشاكم شوتة أبلي أقدامك كنا بين الزرق ونواز إيطالي تبعوي لقيت أوي حتر لوات يبقى تورس كتسي دروما زمبشي جام رز أيا قصيز بوا أريا وسيلة رز أو نشمة زخرة بنسرين في أبي أوي رستور تشبان أوي أكويشن رز إزعاد أخد أبر أوي جو يعيا ما يزدر ووس إشتاين قز جوا دشا زي جا خوش ما يم خزني حد أنا أصلا دوك حمن أرسا كيلوغرام برق نزرن يعجال وز حقوا كوريا خبس بشاخز أواسا دوتي عجالوة تيان أوي أولينا نواخو أقوش عزازة بشعوز أجلزت
او اپنه صدوق حمان او امش خبرچ اون جه حبری گلوری اری جه حب او خوی جه حب ابانه نه اجی گلاب احقوا نه اجی عب گلاب اوات جواب شتا اری اغنیشت از لوا پشتا بزید زینای داری نو سنشا اعم تاکو بشی دا بزد رح اجی دوخی داری سیدو سنشا مجزا ایس سخاد واسی تصاده بگی Исасынги пшта чкун. А вам что хабар гыла квасла кварт. А вот лиц я хабаба. Шкы хын ражишти хуба. Ну а сошиз да я хахандыс кеуб. Шкы ши хын ражи хуба назид. Мухаммад что а вот хадзара пнула арса и лауцата я бхахавас кушина нам вахта и лужахти у псахта. А вепше ну зарак и надзуш. А вы араз джарях хуан ну базарите купна. И лахцан А барыцы идут дук и руклата, барта вата анхад. А вас аха пшин я муати на абаан, сычку, а вы лахцаз, пшин вражищи жаба лахцан, жабак анхаз на умзара, а вы пшин вражат и шинек и рушах я муати харжан. А вы хатрала, что ты айгхум содуаня та лахцах да васа. Что вы а яму за джия? Яму за джия. А чава пшинес яра дуб, яра пшидзаб. واسحت قارة جزم أو أمشيخ يأب يشتام زلوتها مزق الحين نامي وا أو رت يبزيك وأبرأ أبنا شو نك حما بتسجات أشبتها ما يمسس إن ناقيد أوات ما جزاك خشاش على تجيتها يرى ومع شواتها جاما ياك عندي سنير يا خلاديلنا помещение أشبتها ну плюс два, плюс пять опню и азн. И раз кушу гинева, что вот. А у вас за гезахом ходит, если кушу бжак и найд. Что? А вы хатрла, что вы хада шута ходит, что сидрума. А вы ацлаку не шердахара, но за хоцара такаби, и шун огуш, и огуш там. Ацлаку гера, он арчкуна, он бихальчалу, он джукулара, землю бихальчалу, он джукулара. Бум арт, шедаки суам, я псахичтара, чкун-чкун шардарла. Я похвати отчал за кого ба баржаба там сидерла. Ирге чало общи даги, ин угата гит отсла бзиб сидерума. Вала нахер у нави усну маан махпшва гио нума маан махпшва гио васа. Вот он погиб. Али, а вот хабки лахсахази руа бабри, и тахабри бижба без кушита хуш. Азлаква на лахсу заан полукарлик, а карлик бижба без кушахи гневам, азла. Яра икном хаку гевам, а хаги заква мауи. А полукарлик абриш бавапш, сиран ин псхуазла, арси аузла его зина зевата. Я кушал кучу, я чувак отчухил, а у хари хало бзиги сбом, спис сори он багарати хмам. Я рад, да что ученок я ехал чипид сараса, арс его зина звел чуху, обрался сидрума, отчаги и шоу было яха, я барали бума, арина зузтен килограмм бжак я одна целуа, а раз не счакин, что килограмм бжак меня зад, отча, а вы пшярла шит, а сортку. Сидрума. А вы мечтах, а бары и нахцу заан. Са, пшин вражи же была сцад, хуба-хуба метр ласцум, са папи ходареги, и чпаз гему дихад, адгилы шердачук и дихан, а бжара пна барат лайцахум са да тазжук лахт. Са тарк ата лайцахт. Ира арсур пшильги ацлаква, арсаги са тарти цид, арсаги цид, арасаги цид, арасаги Шнур сругуан с маашевата. А у вас сидр вах пшнес агинес, я убжиснес агинес. А у вас и лахцад. Аслан и шардуан, шаз язык, ауид язык и гевам. А у вас аргуандзат агилац и гевашим. Что Мухаммад слаг и слаг и зарай разбежазла ратаку? Ну, ари палукарли кварт
и на музах ран, арса бар хуметр бжаб, арса хпи бжак и, а вас кисер мяч гевашим. Я ульхарук уин духа ран, амара мьор уин, я чалва шить хахум, амара зжириан мхват ацла марата хаб, адзиш тимария уаб, адзуасали гевам мара мьяузн, юзум фото шкахида, я чалва. Санчи Аллах хазгема, аквадама, а вас еще чуть удран, я харуач пидабар, арапне, и на заб, метр бжак я ехаб, а брас арапни глаб, метр и бжак и Аллаха вот а, аспушапне. Аз у нас хипшарак арун на муа на вас арвач пахич, я у хипшарук. А у абара абхич он хоть ячата, багата, сидрума, за ямам, а у вас арт злачававе, обанегеве, обашап, я нахуй, я абхил я гава, абхарут ячпава. А у хатрла Атла ухим пшу и гелам, а час кязара такаб и аузлеги ахуям фут. Ари, ати мы мануэ, ахвасаги гявам, абрикозги гявам, аб, шта, а вот там еще ахасиела дрдзан, абраси цадовый. Ахас шхау? Урошлый хирург, он черный абрикос хуяпхит. Ну, а вот ахаса кара рыца яма бари абрикос. Абрикоза кара я хацалит. Ари я уд, ари я чахту ваш. Ари хасаб, ари, ари, ауахват рапны шардат хилан, хабр цхи айгин, ауат хажути нац хаан, сидру мауа хазиш саз, ауат рахатар лас хуни лас цад, а барсан чаб бум, ари, метр гара ала хад, яма. Ари гим уаталар, улар гуля гида, хасаб зиз буа да аб. Ари иди кабб за мороски шердагинаи дари. А у хатерла слабзиба обкапкалах саквази роб. А бар аквадамечкун кочули надзиди бума. А у хатерла ачана жита. А банасик нахид лакуака за газа гэп хшиломца. И амуа пангири пшац ахсид. Аквадамеша маргум хушапш. Арси аштухт а бар. А барас яц аглазаркун. И муазнаги. Адзензина нагошт. Адзлашкун. Слабзиб с джерианом хаватаря ассорт. Хаб. Сидру муаси аб. Шех исхушуе лаб. Арак азабта. Акан джахраквал джириан мхавата шардат атакил хачата чаралрди. Авад урзар арханес Аллахи шид сидрум, Аллахи айшад. Аваса ара чрешни аб, вишни аб. Авад наурасхан. Иайдта, язак афта, ябафта, ячасвам. Яцхавик анарасху, яцхавик анарасхуам цара. Зарарду аргид. А вы хотели оборить Сергилд, а сижука шуста колпажу Акасан, урусла чучелар хидови. А вы мечтах, а вам, а вы аб обошерба, а я а машине тарцева Акасетква. А вот пскана же интернет апни сербад, та зашити там рапнин к карасхан, я рахи тем я мцек адават. А вы мечтах саша, а хура айхваз. Канжаграк аяун, а вы еще были к нам на унербан, гадом глухт. А вас я хчад, сначала обхаяла хнердзун, когда человек ахкутсах бузуги.
Арих программа Афыр от слова Атрархай Архах Мухаммад дезлуаус бзира саба прощарда шалу ахахир вазавата и ахатикал райтакхаз закан. Вамашавата пшратак зурадзава азла варги кзыразцу шырла ушаргурхехош. Аншараке даква карпанги аус уала нахвата слова Атрабзи Ануархара бзазагатаги ишузалуаш. Ауя панги ятакуги мачцаб. Услуаус бзий бара, а вы бзийши базапш ярархах Мухаммад. Изведу афача, ялк атаге ширква, ахвичус шабышта и сабаб, инцра яланархайд. Ауи бзидзата язгун гуада сузлаги, ари апшуаус чадикалит, и црику яргонкуй аску шаурала, яра яцайгава ширла и шатгала злушабшта. Ари усапанги шабхабзита ялайд, архах Мухаммад и цлаватраги. Анпчатша, ухчахнатраква улил харгайд, абзираква шаньяцам хаги. А дахрако с чарта сам хаги.